Ini sudah ada suara gemerucuk-gemerucuknya, tapi belum ketemu pipanya sih. Ini sebelumnya di sini kamar mandi. Nah, katanya kalau misalkan kita lanjut besok sama kita kerjain gitu ya, ada biaya tambahan kedalaman sesuai di ketentuan itu kan ya. Itu cuman kan kedalamannya di sini kan belum ketemu titiknya ya. Saya sih nggak apa-apa kalau misalnya ada tambahan. Oh, nggak apa-apa. Ketemu titiknya kecuali kalau pasti titiknya itu mungkin ya. Iya. Namanya berapa sih? Nah, itu paling nanti dikonfirmasi lagi dari kantor. Kalau saya kita nggak tahu. Nah, atau katanya ada opsinya tuh di ketentuan. Atau Bapak nyuruh tukang gali, nanti kita yang perbaikinya, yang sambungnya gitu. Itu nggak ada tambahan biaya kalau kayak gitu. Nah, ada opsi lagi yang ketiga, kita cukup sampai di sini, cuma nunjukin titik pastinya di situ. Nah, itu kalau kayak gitu ada diskon katanya Pak gitu. Itu sih tergantung Bapak. Saya maunya sih sampai selesai, jadi ini udah ketahuan nih. Biar sampai selesai jangan bocor lagi, ntar dites kan. Iya betul. Ya kan kalau lebih dari 40 sesuai di ketentuan kan ya, lebih dari 40 cm ada biaya tambahan gitu kalau kita yang ngerjain gitu doang sih. Udah, nggak apa-apa, yang penting rapi aja deh Mas. Siap. Kalau nggak beres gitu loh maksudnya. Iya. Kan belum beres nih, Iya. biar rapi. Biar masalah biaya tuntas. nanti ya Siap. diinfoin lagi dari adminnya. Iya. Pojok. Seletik. Tuh di tengahnya. Tuh.